Tuni gen nop pen bang hiam cih leh Sunday morning message ci mai ni in ah, thupi mahmah Sunday morning message. I thulu om mah bangin ah kampau in ah sihna le nuntakna lampi koi zaw na ut zongzong hong puak thei hi cih thu tawh tuni in ah kikum ding hi hang. Paunak a lian 10 le a 21 sung i muhna maw. Hi in ah tua thu tawh kisai pen James i dongna ding in ah James a lian 3 tang 4 le tang 5 sung bang tawh na gente hiam cih leh huih lak hi ta leh guah lak ah a pai tembaw pi khat pen tembaw hawlte in ah a kibut loh nading hi ta leh a tembaw pen hoih taka pai theih nading in ah bang tawh hei hiam cih leh amah a hei pen a nuai ah a neu khat maw, Mangpau in ah rudder ci in ah, ei pau in ah bang hiam bel thei keng in ah tembaw a kihekna maw tawh a kihek ziau hi in ah. Tua mah bangin ah Jakob a lian 3 a neu 5 sung ah bang na gen hiam cih leh tua pen ei i lei tawh kibang hi ci hi ve. Tua pen ah i lei pen bel bangzah ta thupi hiam cih pen Lai Siangtho sungah zong gen in ah tua tembaw pi khat pen a nuai ah a neu no khat in ah a hek ziauziau mah bangin ah i nuntakna bang ciang tung nuam na hiam, bang ci nuam na hiam, siavuan piang nuam na hiam, engineer piang nuam na hiam, ahih kei leh na ut bangbang, na dream hi ta leh, na future dreams hi ta leh, na vision pen hong piansak theih nading pen hih na kam tawh na pau bangbang pen a gah at ding hi teh ci in ah hi takah Jakob in hong ngat a. Tua pen a thupi mahmahna pen leitungah tampi tak kimu thei. Hih i lei pen i pumpi tungah a neu mahmah lei ahi hangin ah i nuntakna tampi tak khel zo hi. Bang cih leh nang hih lei pen na kepcing zawh kei leh na nuntakna tampi tak hong kikhel ding hi. Kei bang ka experience khat hong gen ding ci leng, nidang a ka lamet ngei loh hi in ah, nungkum 20 lai khawng ci mai ni in ah ka sangkah lai bang pen nidang tak ciangin ah Mangpau tawh thu gen ding cih khat pen dream nei ngei kei ve. Mangpau tawh thu gen ding, Mangpau tawh thu gen ding, mate Mikangte lakah na sem ding, ahih kei leh ei mi lo maw, Mangpau ngiat tawh pau in ah na sem ding hi cih khat pen dream nei ngei. Tua lai a mi gen leng bel mi nui ding e maw. Mangpau zong kipau thei lo. Tua panin ah bang ci ding hiam, Mangpau khawng pau pong mawng in ah thu hong gen leng zong Mangpau khawng tawh ei le ei gen gawp cih dan khawng in ah om in ah, tua bang pen ka paupau khat pen bel tuni in ah bang hang a hih lei thu tawh kisai gen ka hiam cih leh, tua laitak a ka paupau mate, Mangpau a thu gen ding, Mangpau a thu gen ding, Mikangte kiang na sem ding cih khat pen tua laitak a ka lungsim sung om khat pen ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut khat mate, Lai Siangtho ka sim ciang zong Mangpau a sim, Manglai a sim in ah a bang ci ding hiam, mi zak, ahih kei zong kei zak khopkhop a a tan a ging a sim e. Cih dan khawng a hih toto, hih toto in ah a sawtna tak ciangin ah mate Pasian in ah tuate pen ka paupaunate pen ka lei pen tua ka pauna pen hong tangtungsak in ah nungkum 2020 kum a kipan pen bel Mikangte kiang nasep nading khat Pasian in ah mate thu hong pia in ah tua a kipan nasem cih dan hi. Nidang a Lai Siangtho ka sim a hih, the tongue has the power of life and death, mate i lei in ah nuntakna le sihna hong pia thei hi cih pen ken ahi thei mah diam. Bang ci ding hiam, piangthak pawlkhat ten zong paupau le cin, na ut uh paupau le cin, Pasian phatphat le cin, ahih kei leh bang ci ding hiam, tang koko le cin, pulaklak le cin pen piang thei hi cih khat pen hih piangthak a kici ten mate a gengen khat zong pen nidang pen ken tua zah ta thukim khol lo e. Ahi hang tuni in ah kong gen nop mah bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah zong tampi tak kong gen hi in ah, tua pen bel ka thukim mahmahna khat pen tuni in ah a kong thei phawk ahih ciangin ah maw, tuni in ah hong piang taktak, kei nuntakna ah tua dan a hong piang taktak ahih ciangin ah tuni in ah tetti khan nuam hi cih pen hong gen nuam hi. Tua pen ah tu laitakin ah zong khangnote ta leh a kuakua hi ta leh, tu in ah bang bel ei mi sungah pen inn nei lo cih khawng, inn deih cih khawng tak ciangin ah khantohna a deih vive, tate zong pilna siamna a deihsak vive, tak ciangin ah tate zong pen bang ci a pilna sangpipi nei ding cih khawng zong pen tu laitak ah na tate uh pen na thu hong mang lo kha thei ding mate, na deih bang uh piang lo kha ding. Ahi hangin ah na kampau uh kisam mahmah mate, na kampau uh kisam mahmah. Na kampau uh ah thupha piapia ding. Na tate a ding in ah zingsang tho in ah nai khat nai nih bang thu ngetsak uh mate, thupha piapia ding, thupha pau, pau khiakhia, pau khiakhia le cin pen a sawt lo a na tate zong pen hong kikhel ding in ah mate, Pasian thuman thutak teng mu ding in ah, tak ciang lai khawng sim nuam ding in ah mate, a sawt lo in ah amau zong pen mate, na thungetsakna, na kampau hangin ah, na paupau, na paupau, na kikoko, na pulaklakna hangin ah na tate zong pen hong kikhel ding hi mawk hi ve. Tu in ah nu le pa tampi takte pen lungkia in ah, ka tate tua ci, ka tate tua ci, tu in ah Melbourne sung bangah en i theih loh hang i tate pawlkhat pen gang pawlkhat tawh kipawl om ta hi ve. Maw, gang a phoih cih dan khawng tawh kipawl om in ah, meileng buda ngei khawng a, tunelna la, a bil khawng a vut vanga mate, a lu, a sam khawng uh i vanga a thawng lenlan cihte pawl, zukham deidai cihte pawl geng nei ve maw. Tuate tawh kipawl pen tuna tam mahmah ta. Maw, tam mahmah ta i ciangin tuna nu le pate in i theih ding a bang hiam cih leh, i tate vahna zong kithei zo lo, i tate koi ta tung zong cih kithei zo lo. I tate pen sang pai ci bongbong in ah tuna, bangci dei ah, kei bang ka lungnuam lo e. Nidang ciang ta nei dingte bang pen mailam ah i ngaihsut mahmah ding ah tuna, shopping mall khawng pai leng pen sang kah lai khawng a, naupang nono mate hi bang nungak no tangval no pen kithuah in ah za khawng tem in ah, kikawi luangluang kei un ah mate, si ciau lulu, ba lulu dan khat a hong pai uh tak ciang ka laisai. Hihte peuhmah pen ei zong i tate pen hih ci thei lua hi ven maw cih dan khat a i lungsim sung om in ah i lungnuam lo e. A mel uh zong hoih thei mahmah lai. Naupang mah mi sang kah laitak a pai sim uh in ah vak sim uh, za khawng tem cih khawng. Tuate khawng pen tuna ei Zomi sung kei bang ka theihna bang, bang hiam cih leh hih Matu lamte khawng hi ta leh hih Halkha lamte bang pen tua geng sungah a om pen tam mahmah ta maw. Tua geng sungah a lut tam mahmah ta. Tua mana tuna ei Zomi sung zong a lut zong pawlkhat om in teh. Ken bel a tihciah bel thei zo kei. Ahi hang kei up ka theihna khat om maw. Ahi manin ah nu le pate in tuna bang hiam cih leh, Pasian thu ah i ki-ap semsem ding, Pasian thu sungah i kipiak semsem ding. I tate omna, i tate paina i theih zawh kei le zong pen nu le pate kikhop man ding, mate sumpi piak man ding, thu gen ding, i tate pen i muk tawh, i kampau tawh thupha piapia ding, i hih nop bang, i hihsak nop bang pen thupha piapia leng a tawn, a sawtna tak ciangin ah i thupha piakte, na kampaunate hangin ah mate Pasian kiang na kikokona, nang i deihna, Pasian tungah na pulaknate hangin ah tua naupangte pen bel lammanna hong zui kik thei ding hi. Bang cih leh Lai Siangtho sung gen khit sa mate, i kampauna pen bangzah ta thupi hiam cih leh tua kampauna tawh, tua na kampauna pen Pasian phatna le Pasian kiang kikona na zat leh a sawtna tak ciang sihna lamtel ding maw, tak ciang nuntakna lamtel ding maw cih thu ahih manin ah na tate nuntak nading ahi zongin ah nang i innkuan nuntak nading pen Pasian in ah lamman hong puak thei lua hi cih pen tuni in ah hih Lai Siangtho mun sung pan kimu thei. Nidang kong tetti khat mah bangin ah kei mahmah zong pen nidang ah tuma kum 20 lai khawng a mate, Mangpau a Pasian thu gen ding, Mangpau a Mangkangte tungah Pasian thu gen ding cih pen nidang a kei kikona hi ve. Maw, Lai Siangtho bang sim leng pen Zo lai khawng sim vet lo, Kawl lai khawng sim vet lo in ah Mang lai sim in ah ka khan sungah a ngaih theithei a sim ka hi ve. Tua pen tun kum 20 khit tak ciang a pen a ngah a ne. Cinopna pen bang hiam cih leh i kampau pen bangzah ta pen Pasian in ah hong ciaptehsak hiam? Mate, na ut khat tuni in ah kiko lecin tu zawh kum 10 sungin pen hong kikhel ding hi cih pen, kei tung mahmah zong mate Pasian in ah a na lamdang lak ahih manin ah tuni in ah nu le pate ta le khangnote ta le na ut khat uh kiko leucin, na kampau ah phunphun leucin, mate kikoko leucin pen Pasian in ah tuate hong tangtungsak ding. Bang hang hiam cih leh nang pen bel nang i mailam ding pen nang a control pa na hi. Maw, a control pa. Khat veivei tak ciang mi tampi takte in ah, tuate hangin ah, tuate in ah ko tua ci hi in ah, ko pen na lan thu zo na lo ci khawng. Tuate innkuan ahih kei leh tua pa in ah ko hong tua ci ahih manin ah ko hi ci zo na lo hi lo hi. Maw, tua mite khawng ngawhngawh kul lo mate tu hun ciang a. Mite khawng na ngawhngawh laiteng pen nang khantoh nading khak ding hi mawk hi. Tua manin ah nang control, nang i mailam ah nang khantoh nading hi ta leh mate, milianpi na pian nading, tak ciang a pastor hoih khat na pian nading, ahih kei leh innkuan nuam na pian theih nading, inn na neih nading khat pen mite peuhmah tawh kisai lo. Maw, mite peuhmah na su zo lo. Mite suk a a kisiam lo. Ei le ei kisuk bek a kisiam. Tua manin Lai Siangtho sungah bang ci, na kampau ci ve. Maw, na ngaihsutna hi ziau. Na ngaihsutna a man leh, na kampau a man leh, na mailam pen Pasian in ah lam lak ding. Tua manin na kampau a man kei leh, na mailam ah Pasian in ah na hong sepsak thei lo. Nang na kiko phot kul hi cih pen tuni in ah gen nuam ing. Tua manin ah tuni in ah mi tampi takte in mi ngawhngawh e mah, hihte hang, hihte hang, tuate hang. Tuni in ah pawlpi sung bang ah pen pawlkhatte in ah, tuate hang in ah, hihte hang in ah, cih khawng mi ngawhngawh kul lo. Mate, Pasian in ah na kampau tawh kikoko in ah Pasian tawh, mate, kilungtuak peuh le cin Pasian in ah na hong sem ding hi cih pen tuni in ah Lai Siangtho sungah hong hilh sitset hi a. Tua pen ah Jakob lian 3 tang 4 le tang 5 hoih tak tuni in ah na sim leu cin pen bang hiam cih leh kampau bek hi mawk e ve. Hi tak a Mangpau bang ci hiam cih leh, the tongue is a small part of the body, but it makes great boast, ci e ve. Na kam, na lei pen bel a neu penpen, na pumpi sungah a neu penpen na hi hangin ah na lianpi sem thei hi ci mawk e. Tua pen tuni-in ah kikoko ding hi mai. Halleluiah, amen ci-in ah tuni-in ah na khan sungah Lai Siangtho simin ah na kikoko peuh le cin na tate in kikhel ding, na pawlpi in kikhel ding, tak ciang nangmah mah zong kikhel ding hi teh cih pen tuni-in ah gen nuam ing. Tua pen ah i kampau pen bangzah ta thupi hiam cih pen tuni-in ah Abraham le Sarah te zong en leng. Abraham na en le uh cin pen bang hiam cih leh Abraham zong pen a tungah Pasian in ah Khanaan gam pai ding a pen Ur khua pan a paikhiatpih in ah, pete a tungah Abraham pen, Abram maw, Abram i min pen bang hiam cih leh exalted father ci ve, pa hoih. Pete pa hoih, pa thupi cih bek ahi ve. Pa hoih, pa thupi bek tawh amah hong paikhiat a, a upna hangin ah Pasian in ah ka lai, a paikhiatpih tak ciangin ah Pasian in ah na upna pen nasia mahmah ahih manin ah nang pen leitung a mi khempeuhte pa hisak ding hi ci-in ah Abraham a na khel tak ciangin ah Abraham a khiatna pen bang hiam cih leh leitung khempeuh, taunang khempeuhte pa hi ci-in ah Pasian in na khelsak. Tua tawh amah hong paikhia lenlen hi mawk ahi. Hong paikhiat hang pen bel bangci, kum 75 dong pen bel bangci, Abraham hi, Abraham hi, kei leitung khempeuh, minam khempeuhte pa hi ci-in ah mi nohset kawikawi, mi nohset kawikawi, mi bangin na min bang hiam, Abraham a cih tak ciang aman bangci nohset, kei Abraham hi, mi khempeuhte pa hi, ahi hang a ta khat zong nei lo. Hih pen bel ei bang hi leng bel a lungkia dikdek ding hi ta ahi ve. Kei nangawn zong bel nak lungkiat lo ding. Kum 75 dong pen Abraham in ah a min pen mi kiangah kei Abraham hi, ta nei lo pa hi, a ta nei lo. Ahi hang a leitung khempeuhte pa ding hi ci-a kikoko nep sam in ahi hangin ah ta nei lo hi vet se ve. I cih nopna bang hiam cih leh tuni-in ah Abraham zong pen Pasian in ah ta nei ding hi teh, leitung khempeuh, minam khempeuhte pa hi ding hi teh ci-a a min a vawh khit tak ciang kum 75 dong pen Pasian in ah ta pia lo. Ahi hangin ah kikoko hi lai ve pan, Abraham hi, maw, leitung khempeuhte pa ding hi, Pasian mi hi kei ci-in ah kikoko, kikoko tak ciangin ah bangci, a sawtna tak ciangin ah ta ngah hi mawk hi. Tak ciangin ah Sarah mahmah zong en leng, Sarai zong pen a tungah a min pen Sarai hi-in ah, tua Sarai pen bangci, Pasian in ah khelsak in ah leitung khempeuh i princess, mate, kumpinu ding ci-in ah ahi hang a ta nei lo vet se, mate, a minte bang hoih thei mahmah. Ahi hang a Sarah pen kum 95 tak ciangin ah bang Pasian in ah ta pia pan hi mawk hi. Tua pen tuni-in ah i ngaihsut ding bang hiam cih leh tuni-in ah i tate a ding hi zongin ah, i nu le pate a ding hi zongin ah, na tate zong tuni-in ah haksa sa mah ni teh. Ahi hang kikoko behbeh ding, kiko behbeh ding, biakinn ah pongman ding, maw, tuni-in ah tu hun pen hun nunung hi ta in ah, nu le pate zong Pasian thu i khauh kei leh i tate peuhmah pen khauh ngei nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh leitung a khemnate tam lua, leitung ah thu nono amau uk theih ding tam lua ahih manin ah, nu le pate in bang hiam cih leh i hih ding a, bang hiam cih leh i kam tawh pulak lak a Pasian phatphat a, praise and worship sung ahi zongin ah, lasakna sung ahi zongin ah, tetti khai ding, biakinn sungah, mate, na kitualbual peuh leng, mate, Abraham te nangawn zong pen leitung khempeuhte i pa hi, leitung khempeuhte i minam khempeuhte pa hi cih pen kum 75 dong ciang dong pen Pasian in ah ta khat zong pia lo. Ahi hangin ah Pasian in tapa khat na pia. Zumhuai mah ta leh mite kiangah kei Abraham hi, kei leitungte khempeuhte pa ding hi, minam khempeuhte ta pa ding hi ci-a kikoko a, ta nei lo pi-a kikoko pen, ahi hangin ah kum 75 khit tak ciang Pasian in ah tapa hoih mahmah khat na pia. Tua in ah leitung khempeuhte i pa, mate, ahi tua Abraham pen upna i pa zong na kici lai a. Tuni-in ah zong eite zong lungkia lo in ah Pasian in ah, mate, na kampau in ah, na lei in ah, thupi in ah, mate, tua na lei in ah sihna le nuntakna hong pia thei hi cih pen Lai Siangtho in ah siangtak a gen ahih manin ah tuni-in ah hoihtak in ah, mate, bang kiko ding na hiam tuni-in ah? Lungkiatna kiko ding na hiam? Lungkiatna khong na kikoko leh pen tua lungkiatna in hong zandelh ding. Lungkiatna khong, na natna khong pulaklak, pulaklak ding hi lo zaw in ah, tuni-in ah bangci Pasian damsakna na pulaklak lecin pen tua damnate na nang nungzuih ding mawk hi. Pen tua tuni-in ah mi tampi tak Zomi sung bangah pen a tamzaw pen bel i haksatna, i bill piak zawh lohna cih khong, i inn neih zawh lohna cih khong, a tak ciangah, a bang ciangah i cidam lohna cih khong, a hoih lo bekbek pulak i ciangah tu dong ciang zong pen i suahtak zawh lohna pen tua hi inteh cih khat a zong kei zong a ngaihsun hi in ah. Tuni-in ah a hoih a bang hiam cih leh i pulak ding pen bang hiam? Jesu in hong zawhsak khin hi. Tua lai-atna sung khat ah mipil khat in koi bang at hiam cih leh, "My part is not to win the victory," ci, "but to receive the victory," ci. Bang hiam cih leh gualzawhna eite sep ding hi lo hi. Pawlkhatte in gualzawhna pen en sem nuam i ciangah kigim e, kigim. Bang hiam cih leh gualzawhna pen ei sep ding hi lo. Tua pen Pasian i sep ahi ve. Pasian i hong sepsak ding. Pasian i hong sepsak ding, i sep nop tak ciangah kigim hi. Abraham zong a tungah pen Pasian in tapa nei ding ci ciang hong sepsak ding hi ci mah ta leh amah pen bangci, Aman Pasian nasep ding na sem nuam ahih cianga, a silanu tawh na lumkhawm in ah, tua teng pana piahtana buaina piangpiang in. Tuni in ah zong bangci Pasian sepsak ding, Pasian i part mete, Pasian i sepsak ding pen bang, eite a dingah Pasian sepsak ding hi in ah, ei sep ding, Pasian sep ding pen ei sep ding hi lo in ah, ei sep ding pen bang, upna tawh la ding hi hang cih pen maw, tuni in ah i tel mahmah ding hi. Upna tawh la ding hi hang cih pen bel, tuni in ah i tel leh pen bel ei a ding pen vanzak taka pen ei pen kalsuan ding a, Pasian kiangah ki-ap semsem a, Pasian mah muang in ah tua upna tawh a bang piaksa thupha khempeuh pen in la ziau ding hi mawk hi. Pasian sep ding khawng i sep nop leh bel tuni in ah haksa inteh. Mete inn le lo khawng zong tuni in ah i neih nop leh maw, Pasian hong piak ding hi in ah, tua Pasian hong piak ding pen ama i hun cianga ama hong piak ding hi mawk in ah, nang hih ding pen bang hiam cih leh upna tawh pulak lak ding hi mawk hi. Mete, amen. Pasian sep ding khawng pen sum le pai neih le lam khawng Pasian i hong piak ding hi in ah, ahi hanga nang tua Pasian sep ding pen na sep nop tak ciang na lunggim, na innvengte in inn hong nei leh nang nei zo kei lecin na lunggim. Tak cianga na phaitamte in inn nei leh nang nei zo kei lecin na lunggim ta. Mete, tak cianga na behte in inn hong nei leh pen nang na lunggim. Tua pen bang, Pasian sep ding pen sep nuam na hih cianga na lunggim hi mawk hi. Amen. Tua pen ah tuni in ah Pasian in ah na hong sem takpi ding cih pen i up ding. Upna tawh eite in ah i ngak tak ciangin ah bangci, Jesu in ah Kalvari mual tungah na khempeuh gualzawhsak khitsa, a vekpi a gualzawhsak khitsa, hauhna hi ta leh, mete nopsakna hi ta leh, cidamna hi ta leh, a vekpi a hong gualzawhsak khitsa hi in ah, tuate ngiat pen ei sep ding bang bang lo a, ei sep ding pen bang, upna tawh tua khempeuh la ding hi hang. Inn le lo zong pen upna tawh la ding hi hang. Tua hi leh i lungdam mahmah ding hi. Pasian in Abraham nangawn zong pen tapa pia ding a cih pen kum 70 le kum 5 khit ciangah pia ahih manin ah, tuni in ah nang kum bangzah ngak khin na hiam, inn le lo a ding? Neih le lam ding nang kum bangzah ngak khin? Ta neih nading nang kum bangzah ngak khin? Mete, Abraham nangawn kum 75 ngak hi leh nang, mete, na ngak hanga na upna peuhmah na beisak nading thu om lo. A hun tun tak ciangah Pasian pia ding hi. Pasian in pia ding hi. Pasian piak ngak peuh lecin na lungnuam hithiat ding hi. Tu-in ah mi tampi takte i lungnuam thei lo. Na dai cih mah bangah neih le lam sit le tente pen i kim i pamte in hong neih tak cianga pawlkhatte a lung uh kim in ah, a nasep in ah, tak ciang bang amau zawh loh nangawn hong sem in ah, a inn sung bang kisia, a innkuan sung nangawn zong pen bang kihona zong om nawn lo, biakpiak khopna zong om thei nawn lo. Bangci dia, innkuan sung nangawn zong vah khop liailiai na, thunget liailiai theihna, an nek khop theih nading zong om nawn lo. Nang i lunggim ci pen Pasian sep ding pen en sem nuam ih cianga, khat veivei tak cianga hih dan thute piang in ah innkuan sung zong kisia, i tate zong a tunna kithei nawn lo. Mete koi lam vak hiam? Ahi hangin ah tuni in ah thu hoih khat ah bang hiam cih leh Pasian in na lei hong pia a, mete na kampau hong pia a, Pasian tungah pulak in ah biakinn pai in ah, biakinn pai ban in ah, Pasian phat in ah, mete Pasian tungah ki-ap in ah, i nuntakna sungah Jesu aw, ka nuntakna sungah nang bek hong muang ing, nang nong sepsakna khempeuhte tuni in ah upna tawh la ing ci-in ah thu ngen ah i pai leh Pasian in ah i vai khempeuh puakpih ding a, tuni in ah Pasian in ah nang thupha hong pia ding a, Pasian in ah hong piak theih lohna khat zong om lo a, upna tawh na lak a, Pasian kiangah na zuat det nak leh Pasian in ah na khempeuh hong vaihawmsak ding hi cih pen tuni in ah i upna hi mah bangin ah, tuni in ah zong zingsang tung ahih manin ah a kikhawm ding khempeuhte zong Pasian upna tawh na kikhawm un la, mete Pasian hong piak nai lohna khempeuh zong upna tawh na la un la, mete Pasian in ah hong sep nai lohna lamdangte zong upna tawh na la un la, Pasian in ah na lamdang tuni in ah na hong sem ding a, Pasian muang in ah i pai nak leh i kampau ngiat tawh zong Pasian phatnate na phat ngiat un. Mete Pasian phatnate i kampau ah pai semsem ding, mete suak semsem ding, mete Pasian thu gen semsem ding, Pasian hoihna gen semsem lecin tua na genna thu khempeuh pen nang sungah hong lut kik a, tua khempeuh pen in ah zung thuk khak tak ciangin ah nang nuntakna ah kikhelna hong piang takpi ding hi cih pen tuni kikhawm dingah pai dingte hi ta leh, inn a om dingte hi ta leh, Khrist sungah sanggam khempeuhte, Khrist sungah nu le pa unau sanggam khempeuh Pasian in ah na thupha hong pia ciat ta hen ci-in ah tua teng tawh hanthawn nuam ing. Lungdam mahmah ing.